Dziękujemy. Wraca Paulus, nauczył się, brawa dla Paulusa. Powiedz coś ciekawego. Chciałem cię zapytać, dlaczego wyjeżdżasz do Indii, jak masz kasę? Czemu Indie? Jesteś, kurde, dziwnym człowiekiem. Jak to Indie? Dobra, następna ekipa się szykuje. Drodzy Państwo, za chwilę marionetki. Marionetki to jest oleisty metal rock. Oleisty to trochę trudno brzmi, więc powiem, jest to mglisty metal rock. Aczkolwiek będzie to ciekawe, bo nagle dowiecie się, że można słuchać i bawić się przy muzyce o dosyć specyficznym rodowodzie. Mężczyźni z tego zespołu i kobiety, jest jedna, ale martwa, wnoszona tutaj w trumnie, oni są pozbawieni jakby uczuć ludzkich. Z reguły grzebią w bursztynie, wyjmują z bursztynu świnie, a potem bawią się i cieszą, a was oczywiście zapraszają do słuchania. Nie wiem, po co to wymyślają i po co działają, aczkolwiek to taka, no, marionetki, po prostu. Wiecie Państwo, że marionetki to nie jest to samo, co inne zgrzebne istotki. To nie są marionetki, to są osoby, którymi się steruje. Ale są też osoby, którymi się nie steruje i też tworzą zespoły. W wypadku marionetek jest to pozbawione jakby sensu do końca, ponieważ marionetki to jest zespół, który jest od góry sterowany. Zobaczycie sami się przekonacie, zobaczycie, co macie w temacie, przemyślicie. Co za durny tekst, oleisty metal rock. Żaden oleisty. Powiedziałbym bardzo przejrzysty metal rock. No cóż, oni grają taką muzykę, jaką są w stanie grać. Przygotowywali się kilka lat, kurwa mać. No i w końcu dzisiaj mogą zagrać dla was utwory. Nie wiem, czy to będą delikatności, czy to będą potwory. Kto to wie? Nie wiadomo. Aczkolwiek widziałem wśród nich i Ormo, i Zomo. Oni są bardzo przenikliwi i przewielcy. Czasem nawet czarnowielcy. Cóż, marionetki, no. Co za bzdura. Co za bzdura. Oleisty metal rock. Jak tak można? Przecież to jest zajebisty zespół, kurde. Za chwilę się zesracie. Dzięki wielkie za wspaniałą zapowiedź. Dajcie nam jeszcze 5 minutek, żebyśmy się podłączyli i zaczynamy. Jesteście gotowi? Nie słyszę, jesteście gotowi? Ostatni raz! Czy jesteście gotowi? Wojtek nie są, także... Można brać!
jasno. Spadają bomby, jest już za późno. Wszystkie starania poszły na próżno. Razem leżymy, trzymamy się za ręce, nie potrzeba nic więcej. Wiedzą co robią i wszystko naprawią, serca nam krwawią, oni nas bawią. Nadchodzi zbawienie, dusz oświecenie. Tylko czy warto zagrać tą kartą? Bezwzględne marzenia i chęć istnienia, śmierć potępienia, drogą skurwienia. I czy jesteś gotowy na to wszystko? I czy myślisz, że koniec jesteś blisko? I czy jesteś gotowy na to wszystko, by pomagać krwią i blizną? Czy jesteście gotowi na to? Czy jesteście gotowi na to? Nie słyszę was. Czy jesteście gotowi na to? Are you ready for war? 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 Czy widzisz jak zmienia się świat? Ropa, kurwa, gaz, jak duży stały wiatr. Wokół przeświadczeń, że za ciebie zginie wnet. Jeszcze chwila i zakończy się świat. Dziękujemy pięknie. W utworach nie ma basu. Ja tego wokalu jednak trochę podproszczę więcej na monitory, a sprzężenia zagłuszymy. Poproszę o trochę wokalu w ucho, dziękuję. Bardzo dziękujemy poprzednim artystom za fajną rozgrzewkę. My się bawiliśmy super. Czekamy na bas w odsłonach. Dziękuję. To teraz
żeby było tak... Jeszcze zamykamy kanał z Lubą, nie? Okej, dużo spraw, do ogarnięcia technicznych. Coś chciałem powiedzieć... Aha, wiem. Żeby było tak fajnie, sobotnie, rodzinnie. Następny numer nazywa się... Furia! Dzień dobry, bo to kurde zawsze mówię dobry wieczór, a dzisiaj za wcześnie. Mamy nadzieję, że nie jest wam jeszcze mało. Bo następny numer nazywa się Jakby tego było mało. My się dopiero rozkręcamy. Chociaż jest ciepło. Yeah.
Rozkręcamy się. Ja myślałem, że dzisiaj to wszyscy będą tak przy rybce siedzieć. Bo świeżo mrożona. A tu nie. To zagramy na tym, tak rozweselając humor, piosenkę o końcu świata. Przez ramię i widzę na ich twarzach znamie. Wnoszę wrażenie, że bardzo dobrze z nami jest. Doskonale wiesz, że każdy z nas tu jest. Samotnym grają często koniec świata. I nawet jeśli chcesz, to będzie padał deszcz. To koniec świata, to koniec świata. Z strachu nie widzę setki zdarzeń. Już nie ma uśmiechu i roztańczonych marzeń. To już ostatni dzień, lecz się dogonił dzień. Na słońcu zawisł, już nie rozgaśnie się. Nie poddaj się im rzecz, bo ciągle leje deszcz. To koniec świata, to koniec świata. To koniec świata jest. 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 To może przyjdziesz do mnie. Ja złapię cię za rękę. Zaśpiewam ci piosenkę. Lub opowiem ci wiersz. Do końca świata wiesz. Do końca świata wiesz. Do końca świata wiesz. Fajnie, to jednak nie jest koniec, to zawsze się martwię przy tej piosence, że to już koniec. Dobra, jako wokalista trochę mi zaszło wezmę, muszę powiedzieć. Większość z was dzisiaj pewnie dostała alertę NCB, żeby się nawadniać. I nie ćwiczyć. My ćwiczymy wszyscy, więc musimy dużo więcej pić. A propos tego, ginę na miejscu.
Czekam na czas i na miejsce, a ja ginę na miejscu. A ja ginę na miejscu. Ja ginę na miejscu. A ja ginę na miejscu. Na miejscu. Taki mam tutaj przez to, że ginę na miejscu. Taki mam tutaj przez to, że ginę na miejscu. Wszyscy przeżywają dzisiaj koniec świata, wszyscy przeżywają ginięcie na miejscu. Nie wiem, co się dzieje. Dobre to? Fantastycznie. Dobrze, teraz będziemy jakby, przepraszam, ale już tak będzie do końca. Zaśpiewamy piosenkę o czym? Skazy! Dokładnie tak, skazy! Chyba klucze widzę schematy. O kurczę, zobacz, jedna spadła, aby zejść odnalazła na górze sława. Wszyscy balują, na dole cierpienie, tym się trują. Wszystko za łapki, wszystko za lajki, tyle to warte, co moje fajki. Zobacz, jedna spadła, czy aby zejść odnalazła. Zobacz, jedna spadła, czy aby zejść. Marionetki na sznurkach zwisają, promieje wtedy, kiedy spadają.
lekarzem i bez recepty z gazem wymarzeń. Jestem lekarzem, twym aptekarzem i bez recepty z gazem wymarzeń. Jeszcze więcej! Udało się. Bo się zastanawialiśmy dzisiaj, czy to się uda. Nie będziemy was wtajemniczać, bo to dużo gadania, ale... Raz ćwiczyliśmy. Ty co? Skąd wiedział? A kto to? Ktoś znany? Kurwa, zapisał sobie poprzednie koncerty po kolei. Wygrał płytę, nie? Dobra, zagramy na 100. Niech będzie, nie? Namówił? Jest nas to, nieraz to jest jasno, światła gasną, gdy siedzisz na sto, choć na 100%, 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 na 100%. Że to raz na 100 energię zgasną od miasto. Już prawie jasno, światła zasną. Nie powstrzyma nas to, choć na 100, choć na 100, na 100, na 100, na 100%, na 100, na 100, na 100%, na 100, na 100. Czy ty słyszysz jak ja wołam cię? Czy ty słyszysz jak ja się drę? Na 100, na 100, na 100%, na 100, na 100, na 100%, na 100, na 100, na 100%, na 100, na 100, na 100%. Yeah, yeah.
jakby we mnie zimne deszcze. Kocham ciebie między swoją bajkę. O miłości piszę słodkie wiersze. Jak to dobrze być za rękę, jak napisać ci piosenkę. Jak się lubię serce twoje, jak ja jeden do nas twoje. Teraz patrzę na te puste ściany, jeszcze tkwią mojej duszy rany. Populistka żal spływa, wnętrza duszy jak ten wydobywa. Wydobywa ponad twoje. To przecież dobrze wiem, obudzę się i zapomnę każdy dzień. Już widzę cień, nim odejdziesz lekko głaszczesz. Zaraz budzę się, potem tylko ściany patrzę. Potem tylko ściany patrzę. Potem tylko ściany patrzę. Tak naprawdę to koło tam 100 nas jest, nie? Że tak było. No co, to teraz zagramy piosenkę o miłości. Romek nadziei. Robienie miłości. To jest proste. Bo my takie dobre chłopaki. Gdzie jesteśmy? Promek nadziei daj i rozjaśnij moje serce. Promek nadziei daj, teraz prosto w moje ręce. Promek nadziei daj, nie poproszę o nic więcej. Promek nadziei daj, bo zatrzymać moje serce. Ostatni w kolejce, na garbie mam lejce, na grobie nic więcej, choć dobre mam serce. Ja nie poddaję się, przede mną jeszcze dzień. Tyle dobra wiem, mogę najeść. Żeby wszystko było dobrze, musisz tylko do mnie dotrzeć. Ja po sercu się panoszę, o tak wiele nie poproszę. Żeby wszystko było dobrze, o tak wiele nie poproszę. O tak wiele nie poproszę. Żeby wszystko było dobrze. Trochę ciepła daj, trochę wiary daj i troszkę serca daj. Zrobimy sobie raj.
było dobrze. Musisz tylko do mnie dotrzeć. Ja po sercu się panoszę, bo tak wiele nie poproszę. Żeby wszystko było dobrze, bo tak wiele nie poproszę. Bo tak wiele nie poproszę. Żeby wszystko było dobrze, żeby wszystko było, aby wszystko było, żeby wszystko było dobrze, yeah. Żeby wszystko było, aby wszystko było, żeby wszystko było dobrze, yeah. Zobacz słońce, niech świeci jasno, żeby nam w brzuchu dnia nie zgasło. Księżyc też całkiem fajny, yeah! Lubię też, kiedy ciepły jest. Solo Damian. Teraz wiesz, że możesz rozpalić ognisko, jeśli tylko chcesz. Teraz wiesz, że możesz rozpalić ognisko, jeśli tylko chcesz. No i niestety, tak, to już na ten moment okrutny. Przestroimy się w 5 sekund do 7 i zagramy już dzisiaj ostatnią piosenkę. Niestety. Ostatni, nie mamy żadnego bisu przygotowanego, w ogóle nie ma co krzyczeć. Jo. Nic nie będzie, nie będzie. To ja opowiem żart. Tak, zdążę jeszcze? Daj! Muszę, jak już mi się przypomniał, to muszę. Jasiu chodzi do trzeciej klasy podstawówki i pyta się mamy, mamo, zauważyłem w szkole, że mam największe przyrodzenie ze wszystkich. Czy to dlatego, że jestem czarny? Jasiu, ty masz kurwa 39 lat. Marionetki! Tam ktoś dalej siedział, to się później zaśmiał. Nienawidzę, kiedy ktoś mi mówi, kiedy mam spać i o której się budzić. Nienawidzę,
Marionetka sterowana ciasne ramy opłakana. Marionetka, którą wciąż chce kierować ktoś. Nienawidzę, kiedy ktoś mi mówi, jaki mamy cel, a czego mam się wstydzić. Nienawidzę. Nienawidzę, kiedy ktoś mi mówi, kogo mam uwielbiać, a kogo nienawidzić. Nienawidzę. Marionetka sterowana na ciasne ramy upychana. Marionetka, którą wciąż chce kierować ktoś. Marionetka sterowana na ciasne ramy upychana. Marionetka, którą wciąż chce kierować ktoś. Nienawidzę, kiedy ktoś mi mówi, to nie mogą wierzyć ci, którego ty służysz. Nienawidzę. Nienawidzę, kiedy ktoś mi mówi, kogo mam zabijać i czyje domy burzyć. Nienawidzę. Nienawidzę. Marionetka sterowana ciasne ramy upychana. Marionetka, którą wciąż chce kierować ktoś. Marionetka sterowana ciasne ramy upychana. Marionetka, którą wciąż chce kierować ktoś. Zacznij myśleć sam, zanim mówią ci, co masz robić w życiu, jak posłuszny być. Sterowany, zrobisz to, co władza chce. Bezmyślne narzędzie i bezdusznej grze. Zacznij myśleć sam, zanim mówią ci, co masz robić w życiu, jak posłuszny być. Sterowany, zrobisz to, co władza chce. Bezmyślne narzędzie w ich bezdusznej grze. I bezdusznej grze. Dziękujemy pięknie. Nazywamy się Marionetki. Cześć. Chwilę się bałem, że nie zagramy, nie? Ale trzeba to zweryfikować. Momencik, najpierw sprawy techniczne. Nam bardzo miło. Zespół specjalnie dla Państwa musi się przestroić, wymęczyć. Zobaczcie, na magazynie się leje pot przez to całe przestrajanie. Jeśli z Was też leje się pot, jesteśmy z nas w takim razie dumni. Bardzo się cieszymy. Tym numerem już się niestety naprawdę pożegnamy. Że nie, naprawdę. Jeszcze Wojtek, ojciec dyrektor, chciał coś przekazać do kogoś. Słuchajcie, zawsze kiedy sięgam po mikrofon, w tym samym momencie tego mocno żałuję. Ale ogólnie podziękowane dla wszystkich, dla realizatorów, dla organizatorów. Dla Was bardzo dziękuję.
Ja w takim razie podziękuję tym, którym nigdy nie dziękuję. Ja chciałem podziękować marionetkom, bo też się świetnie bawię. Wam też, bo nie było, nie? Bardzo, jeszcze bardziej. Ale wiem, co oni ze mną przeżywają, żeby tutaj dzisiaj być. Jesteśmy gotowi? Orient. Wokół sami brzydcy ludzie, popękane ściany. Na bazarze wciąż kupuję rozdrapane rany. Nie wybieram się już nigdzie, siedzę na kamieniu. Jeśli chcesz, to mogę podejść, pogadamy o sumieniu. Wytłumaczysz mi wytłumaczysz mi jak. Wokół same czarne chmury gonią tu za nami. Do wyściągu nie uciekniesz do pękanej jary. Narzucone masz odgórnie siedzieć na kamieniu. Jeśli chcesz, to mogę podejść, pogadamy o sumieniu. Wytłumaczę ci jak. Wytłumaczę ci jak. Wytłumaczę ci jak. Wytłumaczę ci jak. Chłodny wieczór, szelestem bez krew. Chłodne piwo, jaki to ma sens. Chłodny wieczór, szelestem bez krew. Chłodne piwo, jaki to ma sens. Szelestem bez krew, szmar, bez sens. Chłodny wieczór, jaki to ma sens. Szelestem bez kres, szmer, bez sens. Chłodny wieczór, jaki to ma sens. Wytłumaczę ci jak. Wytłumaczę ci jak. Wytłumaczę ci jak. Sam. Zapraszamy na wielki finał. Składam ręce i łapię powietrze na wietrze jak liść. Szeleszcze i jeszcze gałęzie jak włosy. Może na odwrót zdychają, czekają na powrót tych spraw, co były już zapomniane. Tych spraw, co były obwane, zagrane. Tych spraw, co były już zapomniane. Rozkładam ręce i łapię powietrze na wietrze jak liść. Szeleszcze i jeszcze gałęzie jak włosy. Może na odwrót zdychają i czekają na powrót tych spraw, co były już zapomniane. Tych spraw, co były obwane, zagrane. Tych spraw, co były już zapomniane. Tych spraw, co były obwane, zagrane. Drodzy Państwo, dziękujemy za to piękne popołudnie.
okaże się naprawdę zajebiście. Mamy nadzieję, że i wy, że jeszcze się kiedyś spotkamy. Na gitarze czarnej, ale malutkiej zagrała Agatka. Wielkie brawa, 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 brawa. Wielkie brawa, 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 brawa. Na gitarze czarnej, na gitarze czarnej zagrał Marek. Brawa, brawa, wielkie brawa, brawa, brawa. Na gitarze czarnej największej, na gitarze czarnej największej zagrał dzisiaj dla państwa Damian. Wielkie brawa, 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 brawa. Wielkie brawa, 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 brawa. Na największej gitarze czarnej zagrał Wojtek, ojciec zespołu. Wielkie brawa, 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 brawa. Wielkie brawa, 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 brawa. Ale najważniejsze, członkiem zespołu była publiczność nasza tu dzisiaj w Brzeźnie. Brawa, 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 brawa. Wielkie brawa, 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 brawa. Składam ręce, łapię powietrze, na wietrze jak liść. Szeleście i jeszcze gałęzie jak włosy pomylone. Sprawdzę co było, zapomniane o tych sprawach co było. Ubrane i zawiane o tych sprawach co było. Zapomniane o tych rozkłaniam ręce i łapię powietrze na wietrze jak liść. Szeleście i jeszcze gałęzie jak włosy. Oto może to na dotykają, dotykają. Dotykają około do tych prawej, oto były, oto już zapomniane o tych prawej, oto były, to zawane, to zadał. O tych sprawy, oto były, oto już zapomniane o tych prawej, oto były, to zawane, to zadane. Wielkie dzięki Brzeźno! Wbijajcie na Facebooka, Instagrama, YouTube'a i do nas przychodźcie też.